Eesti Vabariik saab homme 105-aastaseks. Täna aga mälestati riigi rajajat, esimest valitsusjuhti ja esimest presidenti Konstantin Pätsi tema haual Tallinna metsakalmistul. Ka sellel aastal on konkurents Tallinna eliitgümnaasiumi kohtadele väga suur. Kõik soovijad ei pääse välja valitud koolidesse õppima. Mis plaanid sinul siis peale 9. klassi on? No, mul on plaan jätkata ikkagi oma koolis, kuigi on valikus ka teised koolid, et ma natukene vaatan ja mõtlen veel. Tere õhtust, on 23. veebruar ja TV3 eetris on Tallinna uudised. Eesti Vabariigi aastapäeva 24. veebruari hommikul on kõik oodatud Toompeale kuberneri aeda pidulikule riigilipu heiskamise tseremooniale. Lipp kerkib hümnisaatel hommikul kell 7.33. Täna aga mälestati riigi rajajat, esimest valitsusjuhti ja esimest presidenti Konstantin Pätsi tema haual Tallinna metsakalmistul. Metsakalmistul asetasid pärjad president Konstantin Pätsi hauale, teiste hulgas ka Tallinna linnavalitsuse liikmed. Kohal oli ka presidendi lapselapselaps Madis Päts. Minu jaoks president Päts on muidugi enne kõike minu vanavanaisa. Nii et selle, ja meie nii-öelda mõnes mõttes pere selline vana patriarh ja paljude peretraditsioonide looja. Nii et selles mõttes muidugi on eelkõige selline isiklik suhe nii-öelda kodanikuna ja eestlasena. Muidugi on ta ikkagi ka vaieldamatult Eesti riigi üks olulisi loojaid, üks keskseid tegelasi Eesti riigi loomisel, nii et ega see ka kunagi meelest ei lähe. Ehk Konstantin Päts on olnud väga aktiivne tegus persoon Eesti ajaloos, aga loomulikult tema kõige suurem saavutus jääb alatiseks olla üks Eesti Vabariigi rajajatest, loojatest. 105 aastat tagasi, 24. veebruaril 1918, ilmus manifest, millega kuulutati välja Eesti Vabariik. Homme Vabariigi sünnipäeval kell 15.00 esitab Jaanek Valgepea Jüri Jõe pargis Eesti hümni. Tallinna Laagna gümnaasiumi õpilased loevad ette manifesti kõigile Eestimaa rahvastele. Tallinna Reaalkoolis tähistati täna 105 aasta möödumist, koolimajas toimunud Eesti esimese valitsuse esimesest istungist. President Päts oli otseselt seotud Tallinna käekäiguga. Tema ajutise valitsuse esimene koosolek toimuski Reaalkooli ruumides. Et meil on tugevused ja nõrkused ja mõnikord me teeme midagi valesti. Eestid vaidleme oma vahel, aga me oleme ühendatud ühiste eesmärkide ja väärtuste ümber. Et me oleme koos. Sellist riilbia, see suudab teitama. Ja Eesti kindlasti on tugev riik suure tulevikuga. Elagu Eesti, elagu Eesti rahvas. Aitäh. Eesti Vabariigi 105. aastapäeva puhul annavad homme Mustpeade majas kell 13.00 tasuta kontserdi Tallinna Kammerkoor ja Tallinna Politseiorkester. Täna toimus ka Estonia teatri taga kõne koosolek Konstantin Pätsi mälestuseks. President Päts sai kaelaga sinimustvalge salli. Tema oli see mees, kes õigel ajal õiges kohas teguvõimsana võttis ette Eesti riigi niimoodi loomise ja selle kaitsmise. See on siis aastatel 1917 kuni 1920, mis on tema tegevuses just see periood, tänu millele on ta ära teeninud ikka meie igavese austuse. Muide, homme, 24. veebruaril, saavad sinimustvalged sallid kaelaga Gustav Ernesaks, Jaan Poska, Voldemar ja Elfriede Lender ning Jaan Kross. Kui aga suured Vabariigi sünnipäeva pidustused selja taga, oodatakse kõiki linlasi pühapäeval, 26. veebruaril Tallinna lauluväljakule. Seoses Tallinnas homme Vabaduse väljakul toimuva Eesti Vabariigi 105. aastapäeva tähistamisega toimuvad muudatused ühistranspordi liinidel Tallinna kesklinnas. Muudatused algavad juba täna õhtul ja kestavad homme kella 17. Paraad! Valve! Kaitsevägi alustab aastapäeva paraadiks peaproovi juba täna õhtul. Vabaduse väljakult ja Kaarli puiesteelt ühistransport õhtul enam läbi ei sõida. Muudatused algavad siis õhtul 18.30 ja kestavad kuni südaööni. Mustamäe ja Kristiina poolt kesklinna suunduv transport suunatakse Endla tänava asemel Suur-Ameerika tänavale. Tekivad ajutised peatuskohad.
Suur-Ameerika tänav 37 ees on ka ajutine bussipeatus, mis siis asendab Koidu peatust linna suunas. Linnast väljuv suund on siis ümber suunatud teatriväljaku ja Liivalaia tänava kaudu. Ja ütleme, Nõmme suuna bussid on ümber suunatud siis samuti Liivalaia tänava kaudu. Nad teevad vasakpöörde Pärnu maanteele ja seal on ajutine peatus Väike-Ameerika ja Suur-Ameerika tänavate vahel, eks superministeerium ees. See asendab siis kosmose peatust linnast väljuval suunal. Homme vabariigi aastapäeval kehtivad liikluspiirangud ja ühistranspordi ümbersuunamised kella 8 hommikul kuni kella 5 õhtul. Siin on häiritud ka trammiliiklus, kella 12. kella 2 ei sõida mitte ükski trammiliin. Kui me mõtleme paraadile, mis toimub homme kell 12 Vabaduse väljakul, siis ettevalmistus ja kaitseväe paraadi peaproov algab Vabaduse väljakul õhtul kell 8. Mis tähendabki seda, et juba varem hakkavad kolonnid liikuma, inimesed rivistuma ning siis selle 8 ja 9 ajal toimub läbi proovimine. Kõik need inimesed, kes 24. veebruaril mingil põhjusel ei saa tulla peaparaadi vaatama, on oodatud juba 23. õhtul piiluma, kuidas see asi toimub. Ning see on võib-olla ka väga põnev, sest seal just harjutatakse, et meie rivid oleksid sirged ja masinate vahed oleksid õiged. Ehk siis saab vaadata natuke piiluda, nagu öeldakse, telgi taha. Liikluskorralduse muudatustega saab täpsemalt tutvuda aadressil www.pealinn.ee. Eeloleval pühapäeval 26. veebruaril saab teoks järjekordne presidendi matk. See viib huvilised aegviidust jänedale. Tallinlased saavad aegviitu sõita kell 10.03 Balti jaamast väljuva rongiga. Tavapäevadel liikuvate koosseisudega võrreldes on erirong seekord pikem, et kõik matkahuvilised saaksid kohale sõita. Rong võtab peale 400 sõitjat. 10 kilomeetri pikkune matkarada viib aegviidust läbi Nelijärve jänedale. Jänedalt toovad matkajad tagasi aegviitu kell 14.45 väljuvad eri bussid. Aegviidus saab tagasi Tallinna sõita matkalistele mõeldud rongiga, mis väljub kell 15.51. Selles on samuti 400 kohta. Rongifirma Elron soovitab kõigile matkale minejatele pilet veebist ette osta. Viimasest pileti soetamine on 15% tavahinnast soodsam. Kui tähtsaks Eesti Vabariigi sünnipäeva peata? No aga mida võiks veel tähtsamaks pidada? See on ju meie maa, see on meie riik. Loomulikult me oleme kõik õnnelikud selle üle, et see meil on. Eesti Vabariigi aastapäev on Eesti sünnipäev. Tuleb käia Toompeal hommikul ja nautida paraadi ja süüa Eesti toitu. Nagu ikka Eesti rahvas, tulime kontserdile ja teeme maitsvat sööki ja istume perega koos. Loodame, et tuleb ilus päev. Elan oma elu ja teen sport ja teen tööd ja mis ikka. Väga tähtsaks võib pidada. Peab, sest on ikkagi üsna kaua kestnud see vabariik, kui me algusest peale arvutame. Minu jaoks tähendab see, et meil on meie riik ja see on väga tähtis minu jaoks, sest ma olen siin sünnist saadik elanud ja sündinud. Ja... Põhiline on teleka ees istumine sel päeval ja teen natukene endale kooki ja parema söögi ja ongi kõik. Registreerimine gümnaasiumite kobarkatsetele käib täie hooga. Juba praegu on selge, et kõik soovijad eliitkoolidesse ei pääse. Registreerimine gümnaasiumite sisseastumiskatsetele algas 10 päeva tagasi ning kestab veel kuni 28. veebruarini. Kadrioru Saksa gümnaasium, Vestholmi gümnaasium ja Tallinna ühisgümnaasium on sisseastujatele paika pannud ühised katsed. Hetkel on kolme kooli ühiskatsetele registreerunud üle 1130 õpilase. Kokku kolm kooli võtavad maksimaalselt 300 last vastu, nii et konkurents juba on. Ma soovin, et lastel oleks väga suuri ping. Et kui oled, kuidas see kunagi öeldigi, et igapäevane koolis käimine tagab eduka eksamisessiooni läbimise. Kui mullune olukord oli selline, et 10 vaid 8 põhikooli õpilast pääses gümnaasiumisse, kuna kohti lihtsalt ei jagunud, siis tänavu sellist muret ei ole. Sellel aastal lisanduvad ju meie kolm avatavat riigigümnaasiumi, mis toob juurde siis üsna suure osa gümnaasiumi kohtasid. Kui on soov gümnaasiumisse pääseda, siis kohti tõepoolest sellel sügisel kõigile jagub.
Sellel aastal lõpetab Tallinnas umbes 4300 õpilast põhikooli. Mis plaanid sinul siis peale 9. klassi on? No, mul on plaan jätkata ikkagi oma koolis, kuigi on valikus ka teised koolid, et ma natukene vaatan ja mõtlen veel. Pigem jääda samasse kooli. Ikkagi kodukool ja siin on kõik tore ja õpetajad on tuttavad ja meeldivad. Aga väga kodune ja tore on olla. Teravaim konkurents on jätkuvalt eliitkoolidesse. Traditsiooniliselt toimuvad ühiskatsed ka Gustav Adolfisse, Inglise kolledžisse, Reaalkooli ja 21. kooli. Hetke seisuga on sinna kokku registreerunud veidi üle 1500 õpilase. Umbes samalaadne registreerunud arv kui eelmine aasta, kui arvestada seda, et veel mõned päevad on aega registreeruda. Meie enda 9. klassi õpilased ka enamus soovivad ikkagi siin jätkata. Kõigil see nagu kahjuks ei õnnestu, kuna see konkurss on niivõrd suur, siis valdav osa kandidaatidest on ikkagi väljaspoolt enda kooli. Sel aastal e-teste ei tehta, kõik katsed ja vestlused toimuvad koolides koha peal. Korraldus ja ajakava on leitavad koolide kodulehtedelt. Tallinna kunstihoone Lasnamäe paviljonis on võimalus osa saada meediakunstist näitusel peaasi. Rahvusvaheline seltskond kunstnike uurib tehnoloogia kasutamise võimalusi kunstis. Eesti kunstnik Ivar Veerme on oma installatsioonis Universaalid Lasnamäe paviljonis välja toonud digipildid, mida on muudetud bioloogiliselt. Pildid on pidevas muutumises ja võimalikuks on see saanud tänu bakteritele. Ma saan aru, et protsess tegelikult on väga lihtne. Sa oled söönud jogurtit ja siis oma sülge kasutanud nii-öelda selle teose tegemiseks. Jaa, et nagu lihtsustatult võib seda täpselt nii öelda. Ja, siit, ja see osa nüüd, mis siin on selline sigri-migri, siis et see ongi nüüd bakteriaalne elu siin. Jah, bakteriaalne elu, mis on muidu nagu inimese sees, on siis nende piltide peal nähtav. Kunstnik Emi Clark pakub aga läbi VR-prillide võimalus külastada COVID-19 pandeemiast mõjutatud maailma pandemooniumit. Mida sa näed praegu siin? Nad tegid just mingit tantsu või rituaali. Kes nemad? Kitsed. Aga kus sa oled praegu? Mis see keskkond on? Väga surrealistlik, aga ma täpselt aru ei saa. Kõik 19 kunstnikul rohkem kui 10 riigist tegelevadki näitusel peaasi tehnoloogia ja kunsti ühendamisega. Kaasaegsel kunstile omaselt kajastatakse see läbi ka parasjagu aktuaalseid teemasid ühiskonnas. Kaasaegse kunstiga on niimoodi, et meie oleme kunstihoones võtnud ikkagi sellise suuna, et meie ei seleta külastajatele teoseid lahti. Kunst ongi asi, mida inimene peab ise tulema kohale, ise täiesti puhta lähena tajuma. Ja on olnud siin Lasnamäel, nüüd me oleme olnud 2,5 kuud juba ja on rõõm näha, et inimesed tulevad ja avastavad enda jaoks väga erilistest teostest väga imelisi asju. Näitus peaasi jääb Tallinna kunstihoone Lasnamäe paviljonis avatuks aprilli lõpuni. Ja nüüd vaatame, millega üllatab meid Tallinna ilm järgmisel 3 päeval. Öösel vastu reedet on pilves ilm. Sajab lund, hommikupoole ööd sadul hakkab. Õhutemperatuur on -2 kuni -3 kraadi. Päeval on pilves üksikute selgimistega ilm. Pärast lõunal sajab vähest lund. Õhutemperatuur püsib 0 kraadi ringis. Õhtul on pilves ilm ja sajab lund ning õhutemperatuur püsib jätkuvalt 0 kraadi ringis. Laupäeva öösel on pilves ilm, sajab lund, hommikul tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves ilm, ajuti sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Enne lõunal on pilves ilm, on lumehooge ja võib tuisata. Pärast lõunal on sajuta, õhutemperatuur on -4 kuni -5 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Soovin teile head ja helget peomeeleolu nii tänaseks kui homseks. Ilusat vabariigi aastapäeva ja kohtume taas juba esmaspäeval.